실로 우리의 질고를 Sí, por la gracia de Dios estamos aquí, porque Él también nos lo permite, ¿no? Así tengamos cualquier situación o dificultad, Él nos permite llegar a tiempo para escuchar la palabra del Señor más que todo. Realmente también muchos estamos con diferentes situaciones, pero aún así Dios se va encargando de todo problema o de cualquier dificultad, ¿no? Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 169 del himnario nuevo. Himno 169, Yo escuché. Yo escuché que Noé hizo el arca en la montaña. Yo escuché que David cogió 5 piedras. Yo escuché que Daniel oró valientemente. Yo escuché que Moisés fue ante Faraón. Pero lo más hermoso es que el único y Dios Jesús está en mi corazón. Yo escuché que Josué tumbó los muros de Jericó. Yo escuché que Job padeció aflicción. Yo escuché que Jonás huyó de la guardia de Dios. Yo escuché que Sansón con fuerza él venció. Pero lo más hermoso es que el único Hijo de Dios, Jesús, está en mi corazón. Una alabanza muy hermosa, ¿no? Sí, al escuchar esta alabanza me agradó mucho porque cuenta muchas historias, ¿no? Y realmente yo quería presentarla, ¿no? Sí, Dios nos ha permitido las alabanzas del himnario nuevo, ¿no? Donde habla acerca de la palabra. Y realmente son alabanzas hechas por verdaderos salvos. Y siempre intentemos, ¿no?, cantar, el alabar, para así desafiar nuestro propio corazón, nuestra propia comodidad, ¿no? Y avanzar. Porque eso es muy importante, ¿no? Tanto así como para la memoria misma, ¿no? A veces nos olvidamos muchas cosas, pero si desafiamos también podemos conectar neuronas, como quien dice, ¿no? Y así, rompiendo esa forma de ser, esa comodidad, entonces podemos conectarnos así en nuestro mismo ser, en nuestro mismo cerebro, como quien dice. Tanto más aún, ¿no? ¿Cuánto necesitamos el conectarnos entre los hermanos para poder avanzar, para desafiar, ¿no? Conocer el uno al otro y así estar juntos, ¿no? Y hablar y estar en comunión constantemente. Vamos a continuar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 164. Himno 164. Ya pertenezco a Cristo. Cristo me ama eternamente, cuida mi vida de toda maldad. En dura cruz Él murió por mí, ya pertenezco a Él, ya pertenezco a Cristo, Él pertenece a mí, no solo por el tiempo, aquí eternidad. Cristo me dio libertad eterna, ya el pecado no me domina, aunque tristezas vengan a mí, Mi alegría es Él. Ya pertenezco a Cristo, Él pertenece a mí, no solo por el tiempo, mas por la eternidad. Él nos ha comprado con su sangre en el Calvario, derramando hasta la última gota. Ese precio es el que valemos para Él. Ese es su amor, el cual Él nos da para poder ser llamados, ¿no?, hijos de Dios. Realmente es una promesa, una palabra tan hermosa que Dios nos permite. Vamos a seguir alabando al Señor. Son unos himnos cortos, pero muy hermosos, ¿no?, los que vienen a continuación. Himno 158, Mi Señor. Mi Señor, mi Señor, venció a la muerte y resucitó. De rodillas todos confesarán que Cristo es el Señor. Solo tiene una estrofa, ¿no? Podemos volver a alabar, pero es muy, muy bonita, muy hermosa, ¿no? Nuevamente, ¿no? 158, Mi Señor. Mi Señor, mi Señor, venció a la muerte y resucitó. De rodillas todos confesarán que Cristo es el Señor. Sí, realmente Él doblega nuestro ser. Todos nosotros ante Él, ¿no? Realmente no tenemos nada más para ofrecer, solamente su sangre que Él nos ha permitido en la cruz. Otra alabanza también, ¿no? Así de cortita, y alabanza 152. 152, Mi alegría. La alegría llegó a mi vida desde que conocí al Señor. Jesús, fuente de mi alegría, el mundo no podrá igualar la maravilla y gracia de Dios. Nuevamente, ¿no? Podemos volver a alabar. Disculpen. La alegría llegó a mi vida desde que conocí al Señor. Jesús, fuente de mi alegría, el mundo no podrá igualar las maravillosa gracia de Dios. Me falta todavía, ¿no? Sí, pero realmente Él es nuestra alegría. Él nos da su amor y su bendición. Cuánta alegría realmente Él nos permite. Y estar felices siempre, ¿no? Constantemente. Siempre intentemos Y vamos a lograr eso, ¿no? Porque Él nos da esa felicidad, su promesa, sus bendiciones, tantas cosas y tantas cosas también por añadidura. Pero lo más importante que Él nos da es su salvación, su gracia. Seguimos alabando al Señor, ¿no? Vamos a cantar el himno 137. Himno 137. El Señor es nuestra paz. El Señor es nuestra paz, nuestra vida y esperanza. Nada somos nosotros, sino nuestro Señor. A veces en mi vida viene la noche oscura y fría. Seré el Señor, junto a Él siempre estaré. El Señor es nuestra paz, nuestra vida y esperanza. Nada somos nosotros, sino está nuestro Señor. Él nos da la paz, como dicen esa alabanza, ¿no? Así estemos pasando por cualquier situación, Él nos brinda y nos da su paz. También en este tiempo, ¿no? Yo estoy a veces con muchas situaciones o mucha dificultad, muchas cosas en la cabeza, pero aún así Dios permite, ¿no?, que todas esas situaciones se disuelvan y solamente su palabra está en mi corazón, en mi vida, en mi diario vivir, ¿no? Sé que muchos también tienen así diferentes situaciones, pero siempre confiemos en la palabra que Dios nos da. Solamente creamos en Él y que Él avanzará y que Él hará por nosotros, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 136. Himno 136. Siempre amaré al Señor. Siempre amaré al Señor a cada momento y en el lugar que esté siempre amar. Himno 136. Perdón. Disculpen. Sí. Siempre amaré al Señor a cada momento y en el lugar que esté. Siempre amaré al Señor a cada momento y en el lugar en el que esté. El Señor está conmigo por siempre, toda la vida conmigo estará y yo le amaré al Señor a cada momento. Un poco rápido. Disculpen, hermanos. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 169. Nuevamente, ¿no? Yo escuché que Noé hizo el arca en la montaña. Yo sé que David cogió 5 piedras. Yo escuché que Daniel oró valientemente. Yo escuché que Moisés fue ante Faraón. Pero lo más hermoso es que el único Hijo de Dios, Jesús, está en mi corazón. Yo escuché que Josué tumbó los muros de Jericó. Yo escuché que Jacob padeció aflicción. Yo escuché que Jonás huyó de la guía de Dios. Yo escuché que Sansón con sus fuerzas él venció. Pero lo más hermoso es que el único Hijo de Dios, Jesús, está en mi corazón. Hasta aquí, hermanos. Muchas gracias. Muy buenas noches, hermanos. ¿Cantaron bien? Amén. Amén, hermanos. Sí, vamos a tener también tiempo de aprender. Son alabanzas muy bonitas, cortas, pero muy bonitas, alegres, ¿cierto? Yo considero también que es muy bueno, ¿no?, aprender. Y también invitamos a los hermanos que están siguiendo la transmisión y que se acoplen, ¿sí? Aquí juntos todos, alabamos y glorificamos, hermanos. Amén. Esta noche vamos a orar, hermanos. Voy a pedir que puedan inclinar sus rostros. Dios Padre, Señor, esta noche le damos gracias, Señor, por permitirnos participar aquí en la iglesia del culto, del servicio de oración, Señor. Queremos unir nuestro corazón, Señor, todos los hermanos juntos en armonía y pedir, Señor, todas las dificultades que tenemos, Señor, de manera independiente, también por las necesidades que hay en la iglesia, Señor. Padre, le pedimos su gracia, su misericordia, Señor, por la vida de cada uno de nuestros amados hermanos, Señor. Usted pueda permitirles, Señor, día a día compartir su evangelio, tener, Señor, esta oportunidad tan especial, Señor, sobre todo, Señor, para tener la comunión, Señor, y la conexión con nuestro Señor Jesucristo. Padre, este tiempo fuertemente hemos estado escuchando, Señor, la exhortación de su siervo a nosotros, Señor. Muchas veces nosotros no valoramos, Señor, el sacrificio que hizo nuestro Señor Jesucristo. Solamente nos enfocamos en vivir, Señor, siguiendo los deseos de este mundo, Padre. Padre, por favor, permítanos hallar la gracia, la sensibilidad de nuestro corazón para avanzar, Señor. Este tiempo, por la gracia de Dios, se está preparando un gran evento, Señor, a nivel mundial en Corea del Sur, Padre Celestial. Permita que las autoridades de Bolivia puedan participar, Señor, que todos sus papeles, trámites se vayan solucionando en el transcurso de la semana y así, Señor, ellos también con un corazón animado puedan participar, porque sabemos bien que allá, Señor, ellos van a recibir el corazón de nuestro Señor Jesucristo. Padre, esta noche estamos muy agradecidos y también le pedimos por nuestros corazones, Señor, para que nos permita hallar la gracia y escuchar, Señor, su precioso evangelio, Señor. Gracias le damos, Señor. Oramos así, en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí. Entre los hermanos, quien desea pasar a compartirnos su testimonio, cómo Dios le está permitiendo avanzar en este tiempo. También quiero pedir a los hermanos que están no presentes, por favor, poder ir apagando sus celulares o ponerlos en modo vibración. Esto para no causar interrupciones durante la prédica. Y también los hermanos que están tal vez en la parte de atrás, poder pasar aquí adelante, hay espacios, ¿no?, libres, entonces juntos de manera ordenada podemos empezar el culto también. Y los hermanos que están en redes sociales, una vez más, les invitamos, ¿sí?, a que puedan venir aquí a la iglesia y juntos escuchar los testimonios, alabanzas y la prédica. Esta noche, hermanos, ¿quién desea pasar a testificar? Compartir cómo Dios le está permitiendo avanzar este tiempo. También quiero saludar a los hermanos que están conectados en Jerusalén Radio en Bolivia, en Caranavi, Colón Israel, Chulumani, La Asunta, Quimes, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta. Los hermanos que constantemente, cada servicio, se conectan y escuchan la palabra. Y muy pronto también estaremos escuchando los testimonios. Entonces esta noche, hermanos, sin dejar que el tiempo pase, libremente, ¿sí? Pasemos. Adelante, seminarista. Sí, buenas noches. ¿Me pueden acompañar justamente a leer un versículo? Sí, por favor. Está en Génesis 28, 15. ¿Sí? Voy a dar lectura, 28, Génesis 15. Dice: He aquí yo estoy contigo y te guardaré por donde quieras que fueres y volveré a traerte a esta tierra, porque no te dejaré hasta que haya hecho lo que te he dicho. De verdad, yo este tiempo estando en la iglesia, cerca de los siervos, aunque mi condición realmente no es la adecuada, pero por la gracia de Dios es que yo estoy acá, ¿verdad? Yo muy agradecido realmente porque este tiempo Dios me ha mostrado su obra. Dios, a través de la guía realmente de la iglesia, puede abrir puertas, porque estoy como maestro, ¿no?, en el régimen penitenciario, dentro a la cárcel de Patacamaya. Y justamente yo decía, ¿no?, ¿qué le voy a enseñar yo a los internos? ¿Yo qué puedo enseñar a los internos? Pero realmente todo ya está hecho, ¿no? Solamente es escuchar, porque hasta incluso un plan de estudio tenemos para poder enseñar a ellos. Y a través de las palabras, ¿no?, que el siervo transmite cada mañana, cada clase de seminario, podemos darnos cuenta de que los internos también necesitan eso, ¿no? Si bien ellos están presos físicamente, a veces nosotros estamos presos en nuestros pensamientos, en nuestra mente, y no podemos ver más allá. Pero realmente este tiempo, estando también y compartiendo con ellos, que Dios ha abierto esa puerta tan grande para que ellos escuchen, realmente se ve el interés. Entonces yo estoy muy agradecido porque no es por mi fuerza, no es por mi voluntad, sino es por la guía del siervo. Yo conociendo cada caso, en esta oportunidad, historia de cada interno, me sorprendo, ¿no? Pero al escucharlo también sé que el siervo solamente nos mandó a predicar la palabra para compartir con ellos, no a juzgarlo por lo que hayan hecho. De verdad son más de 45 estudiantes que tenemos y ahora estamos entrando con el culto, ¿no? Los viernes ya tenemos respuesta positiva. Entonces yo decía, no, no, imposible, ¿cómo no van a dejar hacer culto en la cárcel los días viernes por la tarde? Tal vez tienen muchas cosas que hacer, pero siguiendo solamente la guía de la iglesia, me he dado cuenta de que sí se puede, ¿no? Que todo se puede en esta oportunidad con Dios. Y además, escuchando su palabra también este tiempo en la clase del seminario, hablamos de Abraham en esta oportunidad, que pese a su condición que él veía, ¿no? Y aunque Dios le decía, yo estoy contigo, él realmente flaqueaba también en su fe. Entonces, yo de verdad este tiempo también, ¿no? Solamente con la guía de la iglesia, con más que todo el respaldo también de los siervos podíamos avanzar, o puedo avanzar en este tiempo. Yo estoy con un corazón muy agradecido en esta oportunidad, porque Dios ha trabajado grandemente en mi vida y sigue trabajando. Entonces, este tiempo también me permite realmente ver su gran obra, ¿no? Mi bebé ya nació hace 15 días, entonces yo estoy muy feliz. Tengo dificultades, tengo también debilidades, pero solamente teniendo la comunión con los siervos, cuando le escribo un mensaje, solamente me dice, cree en Dios. Esa es la palabra, ¿no? Cree en Dios. Y me lo memorizo, ¿no? Cree en Dios. Dios está contigo, Dios va a trabajar, Dios va a hacer. Este tiempo, de verdad, hermanos, yo me siento muy feliz, porque este tal vez era el propósito de Dios. Digo tal vez porque yo humanamente digo, ah, no, esta no es mi camino, porque viendo mi condición de verdad quedo decepcionado hasta yo mismo, ¿verdad? Porque soy muy soberbio, tal vez muy orgulloso, pero aún así Dios quiere trabajar en mi vida, que me da algo muy preciado, ¿no? Que ha sido una de sus hijas, que me permitió el matrimonio dentro de la iglesia y ahora me permite una bebé, ¿no? Yo hablaba con los siervos, ¿no? Y entre charlas y consejos que dan, me hacen recordar, ¿no? Que nada es mío, que todo es de Dios y que si un día yo flaquearía y desearía irme, entonces nada me puedo llevar, porque todo lo que realmente la iglesia, todo lo que Dios me ha dado es de Dios. Entonces este tiempo yo me siento muy feliz, muy agradecido, porque escuché también que los seminaristas, una seminarista colega nuestra también tuvo su matrimonio. Entonces sé que cuando Dios escoge, y es la voluntad de Dios, realmente Dios prepara todo. Por eso tengo la certeza que Dios está trabajando en mi vida y que nunca realmente me va a dejar solo. Hermano, agradecerle también porque sé que a través de sus oraciones, de ustedes, realmente mi vida se está concretando, mi vida puede avanzar, porque le pedí a su oración por la bebé y la bebé está sana, está bien, está salva, ¿no? A veces, aunque llora mucho porque tiene hambre, ¿no? Es lo único, pero después por lo demás ella está muy feliz. Yo cuando hablo con ella o cuando hablamos con mi esposa, solamente la vemos dormir, ¿no? Y ha sido tanto que habíamos esperado que por la gracia de Dios justamente está con nosotros. Y de verdad, hermano, gracias por todo a ustedes, porque su oración ha sido muy fundamental, la oración de los siervos, también muy fundamental en nuestra vida, ¿no? Yo les sigo pidiendo su oración por mi corazón, porque puede ser cambiante, a veces cambia de la noche a la mañana, ¿no? Pero solamente la palabra me puede dar la certeza de que este camino realmente no lo escogí yo, sino Dios escogió para que yo avance. Gracias. Sí, muchas gracias. Hay 5 minutos, si entre los hermanos desea testificar, puede aprovechar este tiempo. También, ¿no? Como personalmente yo me siento muy agradecido al Señor, ¿sí? Porque a través, ¿no?, de las diferentes cosas que se hace aquí dentro de la iglesia, yo también puedo ver, ¿no?, cómo Dios trabaja en mi vida y en la vida de mi familia también. Aunque no somos dignos, ¿no? No merecemos. Generalmente, como la vez anterior, ¿no?, en el culto, pastor expresaba, ¿no?, lo único que sale de nosotros 100% es malo, no hay nada bueno, todo va en contra de Dios, ¿no? Y a veces de verdad pensaba, ¿no?, en mi corazón decía, de verdad, no tiene sentido esta vida, ¿no?, si solamente sale malo, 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 pero realmente por la gracia de Dios veía, no, de verdad Dios, por su Hijo, nuestro Señor Jesucristo, nos considera, ¿no? A mí, a mi mamá, a mi papá, a mis hermanos. Yo pienso que también entre los hermanos, a todos, a todas nuestras familias, ¿no? A las personas que nosotros tal vez estimamos mucho en nuestro corazón. Entonces yo por eso, ¿no?, también en mi corazón a veces olvido, ¿no?, quién soy yo, de dónde vengo, cuál es mi origen. Mi corazón sin darme cuenta, rápido se enaltece. A veces también yo oro a Dios, ¿no?, para que Dios me permita también no dormirme, sino despertar, ¿sí?, en este servicio, que es muy importante. Recién hablaba con un evangelista, decía, no, sí, de verdad, no tiene mucho sentido a veces enfocarnos en el mundo, ¿no? Tal vez a veces vivimos bien afanados, ¿no?, en cosas que tal vez en algún momento no van a edificar, prácticamente no va a tener sentido. Pero si vivimos tal vez anunciando, compartiendo desde donde estamos, eso se queda en nuestro corazón, ¿no? En mi corazón hay muchas cosas que han quedado, pero todo es, ¿no?, más de la iglesia, siento, ¿no? Como Dios me ha ayudado, cómo Dios me ha ayudado a avanzar en una situación, o algún momento que he pasado una gran dificultad, también veo, ¿no? Antes tenía esto y ahora tengo esto, así, ¿no? Entonces, realmente, ¿no?, cosas materiales, aunque yo siempre he dicho, ¿no?, siempre hablando con los jóvenes o con algunos amigos dentro de la iglesia también, de verdad, de mi corazón, a mí, personalmente a mí no me interesa el dinero, ¿no? Nunca me ha interesado, porque he visto que del dinero nunca sale nada bueno. El dinero siempre te lleva, ¿no?, a la oscuridad, a lo negativo, o etcétera, ¿no? Yo sin dinero muchas veces dije, no, soy bien feliz así, porque no tengo nada de qué jactarme, tampoco tengo nada de qué mostrarme, y si tengo, pues tampoco soy feliz, y si no tengo, tampoco estoy triste así, si no estoy tranquilo, porque al final, como Dios igual me permite muchas cosas, ¿no?, y avanzamos Aunque a veces estamos, como dicen, ¿no? En el bolsillo no hay nada, ¿sí, no? Pero orando al Señor, igual Dios me permitió, ¿no? En aquellos tiempos viajar, participar, ir de un lugar a otro lugar, así, ¿no? Entonces, por esa parte yo estoy muy agradecido al Señor, ¿no? Y también como Dios me permite también pasar este tiempo, aunque hay situación, aunque hay dificultad, pero personalmente no veo, de verdad, si no fuera la mano y la gracia de Dios, creo que mi vida no tendría tampoco sentido, ¿no? En este mundo, en esta tierra. Creo que sería como una pérdida, ¿no? Una pérdida que no tiene sentido así. Entonces yo por eso estoy agradecido. Y personalmente, ¿no? Visitando las cárceles, yo a veces veo, ¿no? De verdad, yo también pienso, ¿no? Que también debería estar ahí, así siento, ¿no? Porque si no fuera la iglesia, creo que mi vida hubiera sido así, enfocado en ese sentido y en esa dirección. Pero por la iglesia, yo creo, ¿no? La iglesia, la intervención de los pastores, ¿no? De los seminaristas aquel entonces, recuerdo, ¿no? Yo siempre pienso, ¿no? En los antiguos evangelistas o ministros, ¿no? Que en aquel tiempo estaban, me acuerdo de un seminarista, nosotros siempre le llamábamos la ley así, porque él era bien ley, ¿no? Todo era no, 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 así. Entonces nosotros le habíamos puesto este apodo de la ley, ¿no? Y justo en este tiempo, ¿no? Que nos permite visitar las cárceles, yo veía, no, de verdad, si ese seminarista en algún momento no hubiera intervenido en mi vida, pienso que yo me hubiera hecho lo que yo quería, el resultado hubiera sido otro, ¿no? Pero por la intervención de él, yo por lo menos estoy, ¿no? En este camino de la iglesia, avanzando, aunque muy lentamente, pero gracias a Dios, por lo menos, ¿no? Hay un poco de Dios en mi corazón, así siento, ¿no? Porque me acuerdo, ¿no? Aquella vez cuando yo peleaba con ese seminarista, un día, ¿no? Yo tenía aquí una manilla, así, bien, ¿no? Me gustaba y era el color de uno de mis equipos, así de fútbol, ¿no? Y él vio, yo estaba lavando ropa en la iglesia y él vio, ¿no? ¿Y qué es eso? Me dijo así. Ah, esta manilla, mira, es bonita. Así le dije, le mostré. Él agarró y lo botó al baño, ¡pah! Así. Yo, ¿qué? Así, ¿qué le pasa? Así, ¿no? ¿Por qué hace así? Qué atrevido, así, quería pegarle ahí, como estábamos en el baño los dos, ahí quería pegarle, o sea, quería hacer todo, ¿no? Y me daba rabia en mi corazón, le decía, ¿por qué eres así? ¿Qué te pasa? Y bueno, en mi corazón me enojaba, tampoco reaccionaba, ¿no? Pero tenía mucha queja. Pero en algún momento ese seminarista tuvo que ir, ¿no? De Bolivia a otro país, y cuando él se fue dejó un vacío, ¿no? Ese vacío que es que cuando tú, ¿cómo se puede decir? Cuando tú valoras a alguien que se va, algo así, no sé si me dejo entender, cuando ya no hay, ¿cierto? Y quieres que esté esa persona porque por lo menos había alguien que intervenía, te molestaba y cosas así. Entonces aquí en la iglesia también tenemos muchos diáconos, hermanos, ¿no? Todos tienen su característica, su forma, su manera, y aunque muchas veces pinchan y pinchan y hablan y dicen estos jóvenes, y hasta me han dicho Rodrigo el cobarde, me acuerdo en algún momento, ¿no? Pienso y pienso, pero agradezco al Señor, ¿por qué? Porque Dios me considera así, ¿no? Me ayuda en ese sentido a meditar, como dicen, ¿no? A aterrizar así, no vivir volando, porque este mundo es eso, ¿no? Vivimos soñando, imaginando y al final el resultado es otra cosa, que tal vez nosotros ni siquiera habíamos pensado que de nosotros podía salir eso. Entonces así, ¿no? Entonces yo agradezco al Señor y espero, ¿no? También que Dios me permita, ¿no? Avanzar en este camino que es, yo considero que es muy bueno en mi vida, ¿no? Yo muchas veces dije, no puedo vivir alejado todo, o sea, tal vez, ¿no? Lejos de tantas cosas, pero yo nunca quiero, ¿no? Tal vez dejar de escuchar la palabra, porque sé que la palabra me ayuda, ¿me entienden, hermanos? Me ayuda a avanzar. Así, hermanos, entonces, esta noche también, yo pienso, ¿no? Que todos con un corazón tal vez abierto podemos escuchar. Sabemos, ¿no? Que de una hora de prédica tal vez no va a entrar todo, ¿cierto? Nuestra mente es bien frágil, nuestro nivel de atención también, ¿no? Pero orando al Señor, yo sé que Dios va a permitir, ¿no? Que la palabra que va a entrar en nuestro corazón va a trabajar, ¿no? Entonces, así yo estoy también considerando. Entonces, vamos a invitar al coro Nueva Alegría, ¿no? Nos van a cantar dos alabanzas, el himno número 94 y el himno número 55. El himno número 94, El Cordero de Dios, y el himno número 55, Señor de Amor. Y también, ¿no? Invitamos a los hermanos que desean ser parte del coro, también puedan, ¿no? Puedan comunicarse con la hermana Silvia, oficina, Y realmente no se necesita tener, tal vez, ¿no? Como se dice, un nivel de saber cantar, solamente se necesita tener el corazón. Corazón para aprender a recibir la guía nada más. Y Dios va a sacar unas voces muy hermosas de nosotros para su alabanza. Amén, hermanos. Entonces esperamos que se comuniquen, ¿sí? No mirando su condición, sino solamente mirando el corazón de Dios. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Sí, muchas gracias, hermanos. Esta noche vamos a escuchar la palabra del Señor. Adelante, pastor. Allin ch'isi kachun panaykunas wawqimasis. Kunan ch'isipi Isaías librota 55 t'aqayninpi qhawarisunchis. Uj chillayninmantapacha 13 chillayninkama ñawirisun. Tarinkichis chayqa ñawirisunchis. Tukuy ch'akichikojkuna hamuychej yakuta ujyaj, mana qolqeyojkuna hamullaychej mikhullankichejtaj, mana qolqewan hamuspa hap'ikullaychej vinota lechetapis. Imaraykutaj qolqeykichejta tukunkichej mana mikhuna kajllapi? Imaraykutaj ganakusqaykichejta tukuchinkichej mana sajsachej imaspiri? Uyariwaychis allinta allin kaj imastataj mikhunkichej, sumaj mikhunaswantaj misk'irikunkichej, ninrisniykichejta kicharisqa sumajta uyariwaychej. Ñuqaman qayllamuwaychej, uyariwaychej ari, kawsanaykichejpaj qankunawan wiñaypaj uj tratota ruwasaj, imatachus mana tukukoj munakuyninwan Davidman nerqani chayta junt'aspa ñuqa paytaqa nacionesman testigo hina willajta churarqani, chanta kamachejta yachachejta ima. Qanqa mana riqsisqa nacionesta wajyanki, qanta mana riqsisuq nacionespi usqhayta qanman hamusonqanku, Señorniyki Tata Diosrayku. Israelpaj santo kaj Diosnin qanta pataman oqharikusqanrayku nispa nin Tata Diosqa. Tata Diosta mask'aychej kunan tarinapaj hina kasajtin, kunan qayllapi kasajtin Diosta wajyakuychej. Huchasapaqa sajra kawsayninta saqechun, sajra runapis imatachus yuyasqasninta saqechun, Tata Diosman kutirikuchun, imaraykuchus paymanta khuyakonqa Diosninchejman kutirikuchun, payqa chay runa tukuy huchanta kantumanta pampachanqa ima huchapis kachun. Tata Diosqa nin, ñuqaj yuyasqasniyqa mana qankunaj yuyasqasniykichej hinachu, manataj ñanniykichejpis ñuqaj ñanniy hinachu. Imaynachus cielo kay pachamanta aswan patapi kashan, ajinallataj ñanñayqa ñanniykichejmanta aswan patapi kasan, hinallataj qankunaj yuyasniykichejmanta ñuqaj yuyasqasniyqa aswan patapi kasanku. Parawan rit'iwan patamanta uray urmamuspa manaña pataman kutirinchu, mana chayqa hallp'ata poqochan, chayman tarpusqataj poqochin, tarpojpaj muju kananpaj, runapajtaj mikhuna kananpaj. Ajinallatataj qanqa ñuqa simiymanta lluqsiq palabraqa ñuqamanqa mana ch'usaqllachu kutimunqa, mana chayqa ñuqaj munasqayta ruwanqa, imapajchus ñuqa kacharerqani chayta junt'anqa. Qankuna kusisqa haqaymanta lluqsimunkichej, sunqu junt'asqataj kutirimunkichej, urquswan lomaswan qankuna ñawpaqeykichejpi maytapuni takirenqanku, campopi tukuy sach'api mayta t'aqllarikunqanku, khiskasapa cuentamanta pino sach'as wiranqa, ithapalluspaj cuentamanta arrayan sach'a wiñanqa, chayqa kanqa uj señal Tata Diospaj sutin wiñaypaj hatunchasqa kananpaj, nitaj hayk'aj chinkachisqa kananpaj. Ñuqayku Génesis librota ñawirisayku, estudio bíblico ujinatataj waj iglesiasmanta, Romanos librota kanpis ñawirisayku. Chay palabrata ningrinejta uyarini, ñuqa paykunaman willani kanpis nini kanpis, pero chay palabrata ñuqa uyarini. Chay palabra sunquyman yaykun chayqa ñuqata yanapawan sumaqmanta. Romanos uj t'aqayninpi uj chaylliyninpi chaypi ñawirin chayqa chaypi lluqsin apóstol Pablo, Dios wajyasqa apóstol Pablota. Chaypi nisawanchis imaraykuchus Pablota wajyasqanta apóstol kananpaq. Imaraykutaq Dios wajyarqa chay apóstol Pablota apóstol kananpaq? Chay apóstolpis yacharqa imaraykuchus Dios chay cargota qusqanta. Imarayku payman cargota qurqa? Chay cargota payman qurqa evangeliota apaykachananpaq. Romanasta ñawirispa ujmanta uj chijllayninpi chaypi Dios nishan imaynatachus Pablo apóstol kananpaq. Imatataq niy munan apóstol kananpaq? Payqa apóstol evangeliopaq kanaman. Chay evangeliotapis ujmanta uj payqa willasarqa, jinamanta entiendey aterqani. Kunan ch'isipis kaynejpi wawqimas kasankichis, wakinkuna voluntariamente chayamunku, wakinkunatataq kallpakuspa apamunku, wakinkunatataq mana munasaqta apamunku. Jinapis paykunataqa Dios wajyan kaynejpi kasankichis tukuy qankunata. Diospata tiyan munaynin munayninman jina qankunata wajyamusunkichis. Pablopis apostolpis kachu, Pablotapis apóstol kananpaq wajyarqa evangeliopaq. Jinamanta Romanos librota ñawirispa pikunachus Romapi kaqkuna Pablo kikin Dios paykunata wajyarqa. Chayrayku wawqi masis chiqan kaqkunapis Romapi kasanku, paykunatapis Pablota imantas wajyarqa kikillantataq Dios paykunata wajyan kay evangeliota apaykachanankupaq. Kay La Paz llaqtapiri wawqi masis qankunapis salvacionta hap'inkichis, entiendenkichis kay evangelio niqta fe niqta qankunatapis Dios wajyasunkichik urqhusunkichik. Ñuqanchis chay kay pachapi kawsasarqanchis wakin runas hina aychanchispaq munayninchispaq, pero kay yachayta hap'ispa ñuqanchis salvacionta taripanchis. Qankunapis kunan ch'isi salvacionta hap'inkichis chayqa Dios wajyasunkichis. Imaraykutaq Dios wajyasasunkichik? Kay evangeliopaq Dios wajyasunkichik. Chay munayninman hina wajyasunkichis. Soldados hina kay Boliviapipis soldadosta wajyanku. Coreapipis tiyan convocatoria paykuna kurajyanku chay 18 19 watayuq chaykunata gobierno wajyan paykuna yaykunanku tiyan servicio militarman. Chaymanta ayqinku chayqa gobierno hap'ispa paykunata carcelman apaykun. Coreapi astawan leynin kallpayuq chayrayku paykunaqa yaykunanku tiyan chay servicio militar ruwaq. Ñuqa tiempoy karqa iskay watata ñuqayku sirvinayku tiyan. Iskay wata junt'aytawan recién lluqsiyta atisunman chay servicio militarmanta. Chaymanta munayninchisman hina imatapis ruwanchis. Mana junt'anchis chay tiempota chayqa 20 30 watapis kachun chaypi qhipakunan tiyan. Chay leyman chay kallpayuq Coreapiqa. Uj kuti cuartelman yaykunku chayqa chaypi yaykuspa paykuna entrenamientota hap'inku. Imaynatachus apaykachananku tiyan pistolata, fusilta, imaynatachus maqanakunanku tiyan enemigosninkuwan. Tukuy chayta yachachinku. Pitaq enemigunchis cuartelpi? Corea del Norte hinata paykuna yachachisanku. Imapaqta necesitanku paykuna yachaqayta chay entrenamientota? Chaymanta pacha ujmanta uj paykuna yachachinku. Chayta yachaqanapaq chaypi necesitanku mikhunankupaq, puñunankupaq. Imatawan necesitanku? Paykuna puñunanku tiyan, mikhunanku tiyan. Mana puñus, mana mikhuspa imaynata paykuna maqanakuman yaykunkuman. Chantapis p'achata p'acharikunankupaj, chanta imata necesitallankutaj? Nichu qankuna cuartelman rinkichis? Manachu chayrayku yachankichischu? Cuartelman rispa chayta yachaqanchis. Qankuna kay La Paz llaqtapi tiyanaykichispaq imata necesitankichis? Maypichus puñunaykichis tiyan, imatachus mikhunaykichis tiyan, imatachus p'achallikunaykichis tiyan, chantapis aburridos kashankichis, munankichis kusikuyta, tukuy imata necesitankichis kawsanaykichis. Chantapis sapan kasaspa, phutiy kasani, munani yuntayta nispa, wawasta qhawarispa imata necesitanku? Pañalninta, lechenta, p'achanta, uchikanta wiñariqtin, colegioman yaykunan tiyan yachaqaj, kay pachapipis kawsanapaj necesitanku tukuy imata. Gobiernopis jinamanta wajyan soldadusta, chaypipis tiyan propositon, chay propositowan paykunaqa wajyanku convocatoria ruwaspa, chay convocatoria nejta chay munayninman jina cuartelman yaykunku. Cuartelman yaykuspari imata necesitanku imaynatachus parlanchis jinata, Puñunankupaj kamata, chaymanta mikhunata, p'achata, chayllatachu paykuna necesitanku? Tukuy ima necesidadesninta qonku, arma, fusil, tukuy imata wakichinanku tiyan. Chantapis uj kutillata jaywasunku, uj tiempo pasasqanmanta chaytapis gastakun, chaytaqa mosoj kutichinanchis tiyan. Ñuqapis cuartelman yaykuspa ñuqayku t'ukurirqayku, pagananchis tiyan nispa. Soldadoschu paganku, gobiernochu qon? Gobiernochu tukuy imata pagan? Mana jinachu, pitaq chayta rantinan tiyan? Kay Boliviapi qankunachu pagankichis? Coreapiqa gobierno wajyan chayqa, chay convocatoria nejta yaykunku chayqa, pitaq tukuy chayta pagan? Gobierno tukuy imata pagan. Gobierno tukuy imata junt'an, kama, mikhuna, p'acha, fusil, armas, tukuy imata gobierno pagan. Pero waj llaqtaman rinanku tiyan chay, chantapis transporteta tukuy imata qon gobierno. Sumaqmanta chay kashan, Boliviallapi sino qankuna pagankichis. Boliviapipis gobierno pagan, Ari, jinapuni. Gobierno wajyan chayrayku paykunaqa pagasqa kashan tukuy ima. Chay munasqaman jina paykuna chay convocatoria nejta yaykunku, chaypiqa gobierno tukuy imata junt'an jina Coreapiqa. Chantapis yachachinku entrenamientopi, chay munayninman jina ruwanku, chay convocatorio nejta soldados chayman yaykunku. Corea del Norte, Corea del Sur paykunaqa enemigos kanku, mana yachaykuchu jayk'achus guerra jatarinanta chayrayku paykuna wakichisqa kasanku. Chaypi wakichisaspa gobierno tukuy imataña wakichin, chay propositoman jina kasan. Sumaqmanta kay qhawarikun wawqi masi. Imarayku mana soldadoqa pagakunchu, chay convocatoria nejta gobierno wajyan, entonces tukuy imata gobierno pagan, chuschantapis k'utun gratis. Chantapis cuartel ukhupi yachaqanku, tukuy imata jap'ispa paykunaqa yachaqanku chay munayninman jina soldados chaypi sumaq yachaqasqa kasanku, guerra jatarin chayqa enemigosninwan paykuna maqanakunku, gobiernopaj maqanakunku paykunaqa. Chay propositowan paykuna yachaqasqa kasan. Kay romanos uj t'aqayninpipis chaypi ñawirispa Dios munasqaman jina wajyarqa. Diospaj munaynin mayqinta kasan? Payqa Pablota wajyarqa ñuqanchista Pablo nejta, mayqinta munaynin karqa? Romanos qhawarisunchis. Romanos uj t'aqayninta uj chillaninta ñawirisaq. Ñuqa Pabloqa Jesucristo kamachin kani apóstol kanaypaq haywasqa Diospaq evangelionta willanaypaq t'aqasqa. Chay munayniman hina Dios wajyarqa Pablota soldadostapis convocatoria niqta soldadosta wajyan gobierno chayrayku gobierno tukuy imata wakichin chantapis paykunata entrenamientoman apan tukuy gastosninta pitaq junt'an soldadochu junt'an gastosninta gobierno tukuy imata junt'an. Wawqimasis qankunapis Dios qankunata wajyasunkichej qankuna salvacionta hap'inkichisña Dios wajyasunkichis chayta creyatinkichishchu Dios wajyasunkichis qankunata qankuna mana soldadochu kankichis kanpis pero qankunata Dios wajyasunkichis munayninman hina mayqintaq munaynin kasan Diospata kay evangeliota willanapaq kay evangeliota kay evangelionejta entrenamientoman yaykunchis yachaqaspa wawqimasis yachaqaspa tukuy necesidadespaq imata necesitanku wawqimasis nichu imatas munankichis wawqimasis mayqinta munayniykichis kasan kamata mikhunata chantapis p'acha chayllatachu llakisqallachu kasankichis chantapis wasipi wawaspis necesitanku leche pañal yachaqayta chay munayninman hina wajyanku hinamantapis kay evangeliota yachaqanku evangeliopaq kawsaspa tukuy necesidadesninta pitaq junt'anan tiyan wawqimasis qankunachu junt'anaykichis tiyan pitaq junt'anan tiyan chayta pichus wajyan chay junt'anan tiyan pichus wajyan chay pay junt'anan tiyan Coreapipis Corea gobierno ni junt'aman chayqa mana entrenamientota hap'iyatinkuchu chayrayku gobierno junt'anan tiyan tukuy imata chayrayku gobierno presupuestonpi kasan waranqa soldados yaykuspa gobierno junt'anan tiyan tukuy gastosninta kunan ch'isipis qankuna creenkichis chayqa Dios wajyawan kay evangeliopaq entonces hinamanta tiyaspa evangelionejta tukuy imata Dios junt'anqa tukuy imata amén imata junt'anqa imaynatataq tukuy imata Dios junt'anman uchikantachá junt'anman pero wakinkunata ñuqa junt'anay tiyan ma creenichu imaynamanta Dios tukuy imata junt'anman Romanos uj t'aqaynipi ñawirispa Pabloqa sumaq yacharqa kay Diospaq munayninta chayrayku payqa manuyuq hina kasarqa imaynamanta ñuqa kay hatun bendicionta hap'ini chantapis tukuy kawsayninta payqa chay Diospaq munayninman hina payqa haywan payqa kay evangelio niqta kawsaspa Diospaq munayninman hina Dios tukuy ima necesidadesninta junt'an chayqatapuni kay evangeliota sirvispa predicaspa enemigos chimpamun chantapis tiyan tukuy ch'ampas llakiykunas pero tukuy chayta Dios junt'an Dios waqaychaspa tukuy munayninta Dios junt'aspa mana Pablochu junt'arqa Pabloqa kay Diospaq munayninman hina kay evangeliota apaspa askha enemigos payman chayamuq pero Dios niqta kay munayninman hina Pabloqa hina ruwan kunan ch'isipis wawqimasis Dios qankunata wajyasunkichis chayqa qankunatapis chaypi creenkichis chayqa junt'anan tiyan Dios tukuy necesidadesninta pi junt'anan tiyan Dios junt'anan tiyan Dios tukuy chayta junt'anan tiyan chantapis kay propósito niqta apaykachasqa kaspa manchay kusiy chay kawsayninchis chantapis manchay kusiypi sunqunchis junt'a chay Diospaq munayninman hina tiyan chayqa kay Diospaq palabra niqta Chaypi chinkachinchis. Imata nerqa wawqi masis? Chay Diospaj munayninmanta hawapi waj munayninman hina ruwaspa chaypi tukuymata chinkachinchis. Imaniyta muna chinkachiy? Qankuna chinkachinkichishchu imatapis? Chinkachirqankichischu? Tukuymata chinkachin ñuqanchis tukuymata ruway munanchis kanpis allinmanta, pero chinkachinchis. Imata chinkachinchis? Uj waranqawan 2000wan rantinchis chay dolareswan, pero chay rantispapis chinkachinchis. Imaniyta munan chay? Chay inversión churan chay chinkachinchis chayqa chinkachinchisña tukuymata. Hinamantapis Diospaj munaynin man hina ñuqanchis wajyasqa kanchis, chantapis ñuqanchis kawsayninchispi qunqaspa Diospaj munayninta hinamanta tiyaspa kawsayninchispi inversión churanchis, chantapis sunqunchis sich'anchis. Imataq chay kasan? Qankuna entiende atinkichischu o sasachu? Chinkachiy imaniyta munan? Kunan qhawarisuman mediasninchis kaman hina mayman churanchis chay mediasta? Chakinchisman churanchis. Chay munasqaman hina mayman churanku? Chay mediasta chakiman churanku chay q'uñichinawanchispaq. Chay mediasta apaykachasuman umanchisman churaykusuman chayri? Chayta churakuyatsumanchu manachu? Ari churakuyatsuman aysarispa yaykun umanchisman. Pero chay medias imapaqchus ruwasqa karqa? Uyanchisman churanchis chay imapaq hina apaykachanchis? Bancoman yaykunapaq suwas hina churakunku mana uyanta qhawarinankupaq. Chay mediaspataqa mana imapaqchus ruwasqa hina apaykachasqa kasan umaman churasqa. Chay hinamantapis ñuqanchis sapa huninchis qankunata Dios wajyasunkichis chayqa chantapis salvacionta entiendenkichis chantari hayk'a mana kawsayninchisman hina kasan chayqa kawsayninchis chinkachisqa kasan. Mana ñuqanchis chayta siente atinchischu, manataq sunqunchis chay hunt'ay atinchischu. Imaraykuchus ñuqanchis chayta chinkachinchis. Chinkachispa imaynata ñuqanchis sunqunchis kusiypi kaman? Chaynata entiende atinkichischu wawqi masis? Chayrayku qhaway atinkichis Dios wajyawan nispa. Imaynamanta chayta yachasuman Dios wajyamuwasqanchista? Imaynamanta ñuqanchis chayta yachayatsuman? Qankuna kay pachapi kawsaspa, uhyaspa, kusikuspa, discotecaspi tususpa, qankuna chaypi kusisqachu kankichis? Nichu kusisqa kankichis? Uj rato chaypi kusikunkichis, chantapis mana allin kasan. Kay kawsaypipis kawsaspa wakin hina chayan kawsayninchisman phiñakuy, manaña kawsay atinchischu imaynatachus hawapi karqanchis hinata. Ñuqancharayku challwa hina kanchis. Ñawpaqta Romapi manchay qhatikacharqanku cristianosta, salvosta, paykunaqa kay evangeliollata apaspa chaymantapis parlarinku Jesucristo niqta, paykunaqa hap'ispa wañuchikanku carcelman apasqa karqanku. Wawqi mas cristianos paykunata karqa señalnin, uj señalnin karqa challwa. Qankuna qhawankichis autospi uj chawllita kashan, uj dibujo chawllita. Qhawarqankichischu qankuna chayta? Chaynita munan wawqi masis chayqan kaqkunata phisqa p'unchayninpi imatataq Dios ruwarqa? Challwasta y phawaqkunatawan, p'isqu phawaqkunatawan. Challwaqta mayupi tiyan corriente, pero challwa kawsasan chayqa corrientej contranpi rinku paykuna hinata phawarinku. Pero chay wañusqa challwas paykunata corriente apakapun, mana paykuna reaccionankuchu. Pero challwa kawsasqa imata ruwan? Aletearispa mayuq contranpi rinku. Chaynita munan cristianos hina kasqankuta. Jinamanta wawqimasis kikillantataq wakin runas hina paykuna salvos kanku kanpis, paykunaqa pharaykachanku kanpis kay fe kawsaypi, kay corriente contranpi rispa kawsay atinku. Y wakin sapa kuti autopi wata auto qhipanta qhawarispa chay challwitasta ima niyta munan, paykuna cristianos niyta munan. Paykuna kay kay pachaj contranpi kashanku, jinamanta paykuna sumaqmanta kawsay atinku. Imaynamanta yachasuman ñuqanchis Dios waqyawanchis manachu chayta? Dios qankunata wawqimas waqyasurqachischu imaynamanta ñuqanchis chayta yachayatsuman ari qankuna salvacionta hap'inkichis Dios kay pachamanta urqhusunkichis chay huchasmanta chayrayku Romanos uj t'aqayninpi uj ch'illayninpi nin ñuqa Pabloqa Jesucristo kamachin kani apóstol kanaypaq waqyasqa maymanta payqa qhisachasqa karqa kay pachamanta manaña payqa ñawpaqta imaynatachus kawsarqa hina kawsay atinchu evangelio entiendesqanman pacha chay Señor Jesucristo munayninta qhawarispa imaynatachus huchasninchikrayku pay wañusqanta manaña kawsay atinchu imaynatachus ñawpaq kawsarqa hinata chayrayku nin t'aqasqa kay evangeliopaq. San Mateo librota qhawarillasuntaq. Chunka kinsayuq t'aqayninta qhawarisunchis San Mateo Isaiasta sumaqta qhawarispa San Mateo librota chunka kinsayuq t'aqayninpi qhawarisunchik 44 ch'illayninta qhawarisunchis. Hanaq pacha reynoqa tapadoman rikch'akun uj runa chayta tariytawan pachallantataq watiqmanta p'ampaykusqa kusisqa ripuspataq tukuy imasninta vendemusqa chay hallp'ata rantinankupaq. Kay 44 ch'illayninpi ñawirispa hanaq pacha reynoqa chaymanta parlarisawanchis. Hanaq pacha reynoqa imaynachus qori pakasqa campopi hina kashan campoqa huk campo hinalla kashan pero chay campo ukhupi imataq kan chaypi tiyan qori pakasqa chay qori niyta munan kikin kasqanta hanaq pachapi hanaq pachawan chaypichus chay qorita tarispa imata ruwarqa chay runaq chay qori tarispa chay qorista tarispa tesoros tarispa runaqa ñawpaq tuta imaynatachu puñurqa kikintachu puñuy atinman mana atikunchu hina puñuy chaypi ñuqanchis t'ukurinchis qhawarinchis chay qorista vendespa imata kunan ruwasaq negocioyta ruwasaq qhapaq chantapis kaywan qhapaq kaspa imata ruwasaq ch'isin manaña puñuy atinchu t'uqyaspa hinaña kasan sunqupis chay niyta munan tesoro kasqanta. Bibliata ñawirispa imata ruwanchis kutirispa kutirispa imata ruwana kasan chay qorita tariytawan pichus runa chaypi tarisqa payqa watiqmanta pakaykusqa chantapis kusisqa chayniqta payqa rin rispa tukuy iman kasqanta venderpayan chay qorista chay tesorosta tarispa manchay kusisqa kasarqa chantapis payqa vendeyta qallarisqa imata venderqa tukuy ima kapusqanta payqa venderpayarqa ujnaqpi Bibliapipis kikillantataq nichus kay qoriykitskaman chay maypichus qoriyki churasqa kasan chaypi sunquyki churasqa kasan niyta munan chayniqta qhawarichiwanchis chayqa k'achamanta chay tesoros qhawakun manchay k'achamantapuni valorniyuq hinamanta sunqunchikpis Rijch'arin chay tesorota pakaykuspa imaynata sientekun? Kusiypi, kusisqa. Ima niyta munan kusiypi kay? Ah, kusisqa kasarqa. Chaymantapis mana chinkachiy atinchu ñawinta. Qankunapis chay tesorota tarispa imaynata tiyankichikri? Mana kusiynita asiyninta chinkachinqachu sapa p'unchay payqa kusisqa kasarqa. Imata pay tarirqa? Ah, ñuqa qhawarqani mana chay tesorota tarisqanta tarinkichik chayqa imaynata kawsankichik? Imaynatachus chay runa chay kusiypi tiyarqa hina kikinta tiyankichik. Siminpis asirin nigrisninkama kasan. Chanta imata ruwan pay? Ñawpaqta imaynachus karqa hina mana payqa kikinmantachu khuchakun payqa vendeyta qallarirqa. Runatajri ah wawqi masi imarayku kaqan vendenki nispa trataq kanku. Ah manachu sirvin ñuqawan vendeway nispa paykuna rantiqaq kanku. Qankunapis wakin kuti imatapis chinkachinkichik chuqankichik pero ñuqanchikpis qhawarispa manaña kay tesoroqa sirvinchu chanta pero wak runas chay sirvin. Chuqay wasiman chuqaykuy nispa. Hinamanta chay runaqa vendeyta qallarirqa. Ñawpaqta manchay k'achapuni kay hina qhawakusarqa. Kay tukuy ima ruwasqanchik manchay k'achapuni kasan. Tukuy chay tesorosta tarispa vendespa qankunapis Bibliata ñawirispa iglesiaman chayamuspa chay tesorowan tinkuy chayqa mana kikinñachu. Ñawpaqtaqa kusisqa chanta ima kawsayta apanqa? Mayqintaq kawsaynin kanqa? Chay runa imata ruwarqa? Mana sino chayta entiendesankichik allinta. Payqa tukuy ima kapusqanta venderpayarqa. San Juan librota qhawarillasuntaq. Phisqa rak'iyninpi qhawarisunchis. Kinsa chunka hisq'uniyuq chikchayninta qhawarisunchis. Qankuna tarinkichischu? Wawqi masi ñawiri atinkichischu? Uj, iskay, kinsa. Qankunaqa Diosmanta qillqasqata allin allinta qhawankichik imaraykuchus yuyankichik chay qillqasqasniqta wiñay kawsayta tarinaykichikta. Chay qillqasqari ñuqamanta willasanku. Kaypi nin qhawarinanchista kay Diospaq ñawinta. Pichus ñawirin kay escriturasta chayqa chaypi kasan wiñaypaq kawsay. Payta niy munani escriturasta Bibliata ñawirispa chaypi wiñay kawsaynin tiyan. Paykunataq kanku testimoniosta qunku chaymantapis ñuqaypata karqa chay ah ñuqamanta Jesucristo parlasarqa. Hinamanta ñawirispa Bibliata tarinkichik wiñaypaq kawsayninta. Kay wiñay kawsayniyta munan Jesús chay Musuq Testamentota qhawarispa haqay tiempopi mana karqachu Musuq Testamentoqa. Chayrayku chay libropi San Juan qillqasqa kashan chiqapuni chayri chay escrituras mayqintaq kamari mayqinmanta parlasan ñawpa testamentopi chay kasqanta. Chayta ñawirispa mana Jesucristomanta lluqsinchu. Chaymantapacha ñawirispa tarinkichik Jesucristoq testimonionta. Payqa ruwaspa tarinqa imatapis Jesucristoq patanpi payqa ruwanqa. Hinamanta Jesucristopi parlaspa wiñaypaq kawsayninta kawsankichik. San Mateomanta qhawarispa 13 t'aqayninmantaqa chay parlarinchej chaypi uj campopi tesoro tarinki chayqa chayta pakaykuspa manchay kusiy kasarqa chaymantapis wasiman kutirispa vendeychis tukuy ima kasqanta nispa ñawpaqta tukuy ima karqa pero manchay k'achita karqa chaymantapis hich'arqa chaymantapis wasapi oraspa chaytapis cuadropi rantispa jina kasarqa pero chay tesorota riqsiytawanpacha mana valorniyuq karqa tukuy chay ñawpaqpi ñuqa tiyakusqayta chantapis chay qullqi tantaykuspa rantinku imata rantinanku tiyan chay tesorota imarayku paykuna jina ruwanku chay tesoroqa aswan valorniyuq kasan ñawpaqta hich'aq kanku kawsayniyta pero kunan tarini chay tesorota astawan valorniyuq kasqanta sunqun niqta manaña interesnin kanchu ñawpa ima kasqanta kunanqa tiyan tesoron qankuna entiendeyatinkichis wawqi Bibliapipis kikillantataq ñuqayku ñawirispa Diospa palabranta uyarispa chaypi tarinchis imata tarinchis chaypi chay tesorota chay tesoropi nisawanchis Biblia imantachus Jesucristo ruwasqanta ñawpaq libropi chaypi ñawirispa mana hayk'aq mamaychis parlarqani pero kay palabra ukhupi ñawpa testamentopi tariy atisunman pitataq tariyasunman chaypi Jesusta Génesis libropi ñawirispa qankunapis tariyatiwachikchu Jesusta maynaqmantataq chay lluqsisan José librota qhawarispa chay hucha ruwasqankumantapacha paykuna manchay p'inqaypi kasarqanku paykunaqa mana kamayuq kasarqanku chayraykucha paykunaqa ojeras higomanta qhatakuspa paykunaqa allin kasankuman karqa chaymanta Diosqa paykunaman regalasqa uj tunicata animal qaramanta chay animalta ñak'arisqanmantapacha chay tunikaqa Dios Jesucristoq llanthu hina kasan chantapis wañuchispa uj animalta chiqatapuni aycha chay animalpata tukuy kay hornitumanta kasqa Biblia ukhupi ñawirispa ñawirispa mana kaypi nisawanchischu kanpis Jesucristomanta ñuqanchis hina qhawarispa ñuqanchis tariyatsuman imayqanchus defectosninchis kasan chantapis ñuqa defectosniyta pantasqasniyta pakaspa chayta procuraspa tiempo pasqanmanta chayqa ch'akipun chay higos hojasqa imaynamanta Dios saqirqa uj tunicata chayqa chiqamantapuni kasan chayqa wiñay ñuqanchismanta pitaq chayman riman Jesucristo wicharin chaymantapis quwanchis kay salvacionta Biblia ukhupi kallantaq Levítico librota qhawarisunchis 16 t'aqayninpi Levítico 16 t'aqayninta qhawarisun kaypi uj wata junt'ata Israel llaqta tukuy huchasninta paykunaqa jinamanta pichaq kanku kaypi chayta nisawanchis Levítico 16 t'aqayninpi kaypi ñawirispa paykuna aparananku karqa macho cabriosta iskayta jaqay tiempopi sumo sacerdote jaqay tiempopitaq karqa sumo sacerdote Aarón karqa sumo sacerdote Aarón imata ruwaq chay ofrendata payqa makinpi churaykuq chaymantapis uman pataman churaykuspa saqej ñawusnillanta qhawarispa chayqa imaraykutaq qhawarin 21 chisllayninta qhawarinkichis tarinkichischu khuska ñawirisunchis chay chivoq umanman makisninta churaykuspa Diosman rimarinqa Israelitaspaj tukuy juchasninkuta Diospaj contranpi uqharikusqankuta tukuy ima sajra ruwasqasninkutawan. Chay jinamanta israelitaspaj juchasninkuta chay chivoj uman pataman churanqa. Chaymantataj chay chivota uj runawan apachenqa ch'in pampaman kacharpayanankupaj. Imaraykutaq chay machu cabriyoj uman pataman churaykuspa hina qillqasqa kasan tukuy juchasnin tukuy ima sajra ruwasqasnin Israel llaqtamanta churaykuspa mayman churananku karqa chay machu cabriyoj uman pataman. Chay makisnin pataman churaykuspa chay sumo sacerdote makinta churaykuspa Aarón pata chaymanta chay machu cabriyota churaykuytawan chay machu cabriyota kacharpayanku chaymantapis chay machu cabriyota ñak'arpayanku tabernaculopi. Jinamanta paykunaqa uj watata Israel llaqtapis jinata ruwaj kanku israelitapis khuchuqaj kanku hamusaspaña. Jinamantapis mana allinchu kasan pero chay machu cabrío ofrenda hina kasan chayqa Jesucristoj llanthun. Kikillantataj chay machu cabrío kay pachaman hamunqa chaymantapis kikillantataj chay machu cabrío hina Jesucristo hap'inqa chay makisnin churaykunanta. Pinejta payqa hap'inan tiyan tukuy chayta Juan Bautista Jordan mayupi chaymanta hina hap'irqa kikillantataj chantapis Juan Bautista makisninta churaykuspa Jesucristo uman pataman churaykuyta pay imarayku churarqa jaqay tiempopi mana ujllachu kanqa sajra ruwaykunas juchas chay ñuqanchispata kasan jaqay tiempopi tukuy jucha kay kawsaymanta may pi lluqsin chay San Juan librota qhawarisunchis uj chillayninta 29 chillayta tiempo pasarpayapuña usqhaylla ñawirisunchis kaytaqa qhawarisunchis San Juan uj chillayninpi 29 chillayninta qhawarisun tarinkichis chayqa khuska ñawirisunchis uj 2 15 q'ayantin Juan Bautistaqa Jesusta payman hamusaqta rikuspa nerqa kayma Diospaj Corderon runaspaj juchanta apaspa pichajqa. Y bautizasqa kasqamanta pacha Juan Bautizawan Jesusqa kay pachamanta juchasqa Jesusman yaykurqa. Chanta Jesús ofrenda machu cabrío hina payqa chay tabernáculo ukhupi sacerdote munan churaykuta kikillantata Jesucristo kay pachamanta juchasta hap'ispa payqa cruzpi ch'aqatasqa wañun. Pay cruzpi wañuspa Jesusqa juchasninchejrayku wañun. Wañusqanmanta pasa uj p'unchay iskay p'unchay kinsa kaq p'unchaypi tawa kaq p'unchayninpi kinsa p'unchaymanta Jesucristo kawsarimun. Chantapis payqa kay wañuyta atipan chaywan ñuqanchista chiqan ruwawanchis kayta ñawirinchis ñuqanchis chayqa Jesucristo ofrenda hina hamun machu cabriomanta jaqay tiempopi chay sumo sacerdotes churarqa chay maderaman churaykuspa tukuy juchasta Israel llaqtamanta chantapis machu cabrioman tukuy chay juchaykurqa kikillantataq Jesucristo Juan Bautista chayaspa chay representante tukuy pachamanta makisnin churaykustawan saqen Jesucristopi juchasninchista tukuy pachamanta chaynata qankuna entiende atinkichis chayqa p'unchari chanta Jesucristo cruzpi wañun chanta wañuspa payqa pichan tukuy juchasninchista nispa chaypi qhawariy atinchis kay Bibliapi qillqasqa kashan chaynata tariy atisunchej paypi chaypi imata pita tarisuma Jesucristota tarinchis mana ñuqa yachanichu kay ch'isi entiendesawankichischu manachu Jesucristowan tinkuspa Jesucristo chayrayku hamun juchasninchejrayku ñuqanchis tariy atisunman Romanos qhawarillasuntaq 4 t'aqayninpi. Romanos 4 t'aqayninpi 25 chiqllayninta qhawarisunchis. Tukuychu tarinkichis? Romanos 4 t'aqayninpi 25 chiqllayninta qhawarisunchis. Khuska ñawirisunchis. 1, 2, 3. Paymin huchasninchejrayku wañunapaj churasqa karqa, kawsarichisqataq karqa chiqa runapaj qhawasqa kananchejpaj. Ajina kachun wawqimasis Bibliata ñawirispa kaypi nisawanchis pichus jaywasqa karqa Bibliapi nin pay wañusqanta huchasninchejrayku. Huchasninchejrayku, saqra ruwasqasninchejrayku payqa. Chantapis kawsarimurqa. Imaraykutaq Jesucristo kawsarimun? Chaypis niynin tiyan. Payqa kawsarimurqa ñuqanchis chiqa runa qhawasqa kananchikpaq. Jesucristo wañuyninqa chantapis Jesucristo kawsarimuynin chay ñuqanchista chiqan ruwawanchis. Jesucristo wañuspa huchasninchejrayku payqa chiqan ruwawanchis. Kawsarimusqanmanta Jesucristoqa tukuy huchasninchista picharqaña, atiparqaña. Hinamanta tukuy huchasninchista pampachan. Amén, wawqimasis. Khaynaqta ñuqanchis hinaman entiende atinchis. Bibliapi San Juan libro phisqa t'aqaynipi nin imaynatachus kaypi qhawariychis nin. Kay Diospaq palabra niqta ñuqanchis atinchis tariyta chay tesorota. Jesucristo ñawirispa ñawirispa Bibliata Jesucristo imapaq hamurqa kay pachaman? Imaraykutaq pay wañurqa? Chantapis imaraykutaq kawsarirqa? Chay ruwayninrayku Jesucristo niqta ñuqanchis entiende atinchis. Jesucristo mana huchayuqchu chantapis huchasninchikrayku hamun. Chanta wañuytawan payqa kawsarimurqa. Chay Jesucristo kawsayninrayku ñuqanchis chiqan runas qhawasqa kanchis. Chayrayku ñuqanchis chiqan runas kanchis. Jesucristo mana kawsarimunman karqa chayqa ñuqanchis huchayuq kasuman karqa. Pero chiqatapuni Jesucristo kawsarimuspa tukuy huchasninchista payqa pampachan, alliyachin, pichan chiqatapuni. Hinata ñuqanchis entiende atinchis, hinata riqsiy atinchis kay palabra Diospa palabran niqta. Chay entiendeytawan ñuqanchis entiendeytawan kay salvacionta Jesucristo hamun, wañun, kawsarimun. Chaymanta wawqimasis imata kasan chaymanta? Chanta imaynata kawsananchis tiyan kay kawsayta ñuqanchis entiendeytawan salvación hap'iytawan. Hinata uyarispa domingo imatachus testimoniota uyarispa tukuy runas llulla kasqankuta ñuqanchis riqsinchis entiendenchis tukuy ñuqanchis llulla kanchis ñuqanchispi chay saqra ruwaykunaslla lluqsin ñuqanchis chayta entiendenchis. Entiendeytawan ñuqanchis imata ruwanchis? Testimoniota uyarispa wawqimasis testificanku tukuy ñuqanchis qharis llullas kanchis. Chantapis qhawarinchis ñuqanchismanta saqra ruwaykunalla lluqsisqanta. Chayta qhawariytawan riqsiytawan imata ruwanchis ñuqanchis wawqimasis? Mana sirvinichu, inútil kani, saqra kani, chayllapichu tukukapun? Jesús chaypichu qhipakunanta munan? Ñuqanchis kay salvacionta entiendetawan tiyan waq ñan riy, waqman thaskiriy. Chiqatapuni ñuqamantaqa saqra ruwaykunaslla lluqsin. Chanta hinaman riqsikuspa imata ruwanchis? Chayrayku chayraykuchu saqra ruwaykuna llullakuna llullariyuslla lluqsin? Chayrayku t'aqakunchis. Imata ruwanchis? Ñuqanchis t'aqakunanchis tiyan chaymanta. Chayta saqispa ñuqanchis Jesusman qayllaykunanchis tiyan, hinamanta hap'inanchis tiyan. Chay warmi hucha adulterio, adultera warmi chaypi taripasqa kaspa paykunata paytaqa fariseos apamuspa paykunaqa Jesucristo ñawpaqninman churaykurqa. Chanta chay warmiqa qhawarirqa pita reconocerqa huchayuq kasqanta saqra kani nispa. Hinamanta chayta riqsispa ñuqamantaqa tukuy ima saqra ruwanaslla lluqsin nispa. Chayta qhawarispa chay adultera warmi hina imata ruwan wawqimasis? Chaymanta imata ruwan? Riy riy Jesusman nispa, jinamanta paykuna k'umuykuspa Jesuspaj ñawpaqenpi, chantaqa Jesús uyarin, chay Jesuspaj palabranta uyarispa imanintaj Jesús payman? Mana ñuqapis huchachaykichu nispa, chay palabrata hap'ispa manchay kusisqa pay kasarqa. Chay wiñaypaq kawsayninta hap'ispa, pero wakin runasri tukuy kikin kasarqanku Jesucristowan khuska, paykuna uyarispa kay palabrata imata ruwarqanku? Paykuna riqsirqanku, imata riqsirqanku? Qankuna ukhupi mana huchayuq kaq rumiwan ch'anqaychik nispa. Jesuspaq palabranta uyarispa paykuna riqsikurqanku, sunquykupi ñuqapis huchayuq kani nispa. Chayta qhawarispa paykuna entiendespa imata ruwarqanku? Paykuna ripurqanku wasinkuman. Pero chay adúltera warmiri chay ratupi payqa reconocerqa huchayuq kasqanta, pecador kasqanta, ñuqamanta mana imapis allin lluqsinchu nispa, chanta k'umuykuspa Jesucristoq chakisninman k'umuykuspa chantapis uyarispa chayqatapuni Jesuspaq apakachiyninta. Jinamanta wawqimasis ñuqanchis uyarinchis testimoniosta tukuy runas llulla kasqanta, chayqatapuni ñuqamanta mana imapis allin lluqsinchu, jinamanta riqsispa waj thaskiy kallantaq. Chay adúltera warmi hina k'umuykuspa chakiman churakuspa chayta uyarispa payqa nirqa imata ñuqata niwanqa, pitaq ima niwanman nispa, chayta uyarispa qhatinalla karqa. Pero mana hinachu kasan, wakinkuna maypi qhipakunku, ma sirvinichu, mana inútil kani, mayman ruway atinichu nispa, chantapis tropiezo kani, maymantatapis yanapay atinichu, chayllapi qhipakunku. Chanta runas imatachus kutirinku hina kutirinku, imatachus ñawpaq tiyaq kanku hinata chaypi tiyanku paykunaqa. Qankuna wawqi mas chayta entiende atinkichischu? Kunan qhawarillasuntaq waqnaqpi. Isaías ñawirinchis kunan ch'isi chayman kutirisunchis. 55 t'aqayninman kutirisun. Tarinkichischu? Tukuy ch'akichikuqkuna hamuychik yakuta ukyaq, mana qullqiyuqkuna hamullaychik mikhullankichiktaq, mana qullqiwan hamuspa hap'ikullankichik vinota lechetapis. Pikunachus ch'akiyuq kasanku, tukuy paykunata necesidadesniyuq kanku, mana qullqipis kanchu, hamuy nisan. Mikhuy ukyay nisan, mana qullqipis kanchu pero mikhuy nisan. Iskay chiqllayninta qhawarillasuntaq, imaraykutaq qullqiykichikta tukuchinkichik mana mikhuna kaqllapi, imaraykutaq ganakusqaykichikta tukuchinkichik mana saqsaqchik imaspiri? Imapataq qullqita gastankichis mana t'antapi nispa nisan. Kay qullqita gastanku, chantapis energiata, tiempoyta gastanku, qullqita, imaraykutaq gastankichik nispa, mana chayqa t'antachu nispa. Imaniyta munan mana t'anta kasqanta? Mana kallpata qusunqanchik mana t'antachu nispa. Pero t'antata mikhuspa, uquykuspa, chay t'antaqa kallpata quwanchis, energiata, pero mana t'antachu. Imaniyta munan mana kallpata quwasunchu. Qullqitawan hap'ispa rantinchik, chantapis tukuy llank'ayninchis mana saqsachiwanchischu, mana saqsanchischu. Imaraykutaq llank'anchis mana saqsanchayqa? Kawsayninchis phich'aspa chantari uyariwaychik. Imaraykutaq qullqiykichikta tukuchinkichik mana mikhuna kaqllapi, imaraykutaq ganakusqaykichikta tukuchinkichik mana saqsachiq imaspiri? Uyariwaychik allinta allin kaq imasta mikhuchinkichik, sumaq mikhunastataq misk'i richinkuchej qankunapis tiempoykichista qolqeykichista jich'ankichis rantiychis nin. Mana chayqa saqsachunqachis nitaq kallpata qosonqachis chantapis llank'ankichis imarayku imapaq llank'ankichej munayniykichista junt'achinaykichispaq chayrayku imatataq nisawanchis kunan uyariwaychis nin. Imaynata uyarinanchis tiyan ninriykichejta kicharispa sumaqta uyariwaychej ñuqaman qayllamuwaychej uyariwaychej ari nispa nin. Niraj llank'asaspa niraj mikhusaspa uyariwaychis ñawpaqta nispa sumaqmanta uyariwaychis imata kanman chay? Kinsa ninriykichejta kicharispa sumaqta uyariwaychej ñuqaman qayllamuwaychej uyariwaychej ari kawsayniykichejpaq qankunawan wiñaypaq uj tratota ruwasaq imatachus mana tukukuq munakuyniywan Davidwan nerqani chayta junt'aspa. Jinamanta payqa saqsachiwasun chantapis kikillantataq quwasun kallpanchis kanapaq chayrayku nin ninriykichejta kicharispa sumaqta uyariwaychej ñuqaman qayllamuwaychej nin ñawpaqta uyariwaychej nin. Chantapis kawsankichej nispa uyariwaychis nin ñawpaqta kawsanaykichejpaq nispa. Tawa chijllayninta qhawarillasuntaq ñuqa paytaqa nacionesman testigo hina willaqta churarqani chanta kamachejta yachachejta ima. Phisqanpi qanqa mana riqsisqa nacionesta waqyanki qanta mana riqsisuq nacionespis usqhayta qaman hamusonqanku Señorniyki Tata Diosrayku Israelpaq santo kaq Diosnin qanta pataman uqharikusqankurayku nispa nin Tata Diosqa. Suqtanpi nillantaq Tata Diosta mask'aychej kunan tarinapaq hina kasaqtin kunan qayllapi kasaqtin Diosta waqyakuychej kay suqta chijllayninpi ñawirispa nin Tata Diosta mask'aychej kunan tarinapaq hina nin. Qanchisninpi huchasapaqa saqra kawsayninta saqichun saqra runapis imatachus yuyasqasninta saqichun Tata Diosman kutirikuchun imaraykuchus paymanta khuyakonqa Diosniykichejman kutirikuchun payqa chay runaq tukuy huchanta kantumanta pampachanqa ima huchapis kachun. Kaypi ñawirispa iskaymanta parlarisawanchis mayqanta kasan ñawpaqta imata kaypi saqinanchis tiyan huchayuq ñanninta saqichun niwanchis iskayniqpi imata nillawanchiktaq t'ukuyniykichejta chay iskayta saqispa Diosman kutiriychej nin chay iskayta ñawpaqta ñanninchista qankunatapis ñanniykichis tiyan nichu kan kanchu ñanniykichis mayqintaq ñanniykichis kasan khuska t'ukurisunchis chay ñanniykichis mayqintaq kasan chay ñanniykichisqa maymanaqtachus qankuna purinkichis chay kasan chay ñan maynaqtachus purinkichis chayta niwanchis kay ñan parlasawanchis munayninchisman hina ruwasqanchista imaynatachus ñuqanchis kawsayninchis kawsanchis hinata monte ukhupi askha qura tiyan sach'as tiyan khiskas tiyan pero huk runa machetewan chayta ñanta kicharispa chayniqta puriy atinman waq runari mayniqta purinqa chay huk runa chay ñanta ruwan chayniqta purinqa mana waq laduntachu rinqa waq ladupi sach'a quras tiyan khiskas tiyan chayqa mana allinchu kasan maypichus ñan kichasqa kasan chayniqta runaqa purinqa ñuqanchispis kikillantataq ñanninchis tiyan chayniqllata ñuqanchis purinchis munayninchisman hina kawsanchis chaymantapis nishallawantaq T'ukuyninchista saqenanchejta, chayta saqespa ñuqanchis Tata Diosman kutiriyta atinchej. Pusaj chisllayninta qhawarillasuntaj, kaypi astawan niwanchis sut'imanta. Tata Diosqa nin ñuqa yuyasqasneyqa mana qankunaj yuyasniykichej hinachu, manataj ñanniykichejpis ñuqaj ñanniy hinachu. Imaynachus cieloqa kay pachamanta aswan patapi kasan, ajinallataj ñanneyqa ñanniykichejmanta aswan patapi kasan, jinallataj qankunaj yuyasqasniykichejmanta ñuqa yuyasniyqa aswan patapi kasanku. Kaypi ruwayninchisman hina t'ukuyninchisman hina imaraykutaq saqenanchis tiyan kaypi Bibliapi nisawanchis t'ukuyniyqa astawan patapi nin. Chunka chijllayninta qhawarillasuntaq parawan rit'iwan patamanta urmamuspa manaña pataman kutirinchu, mana chayqa jallp'ata poqochan, chayman tarpusqatataq poqochin tarpojpaj muju kananpaj, runapajtaj mikhuna kananpaj. Ajinallataq kanqa ñuqa simiymanta lluqsiq palabraqa, ñuqamanqa mana ch'usaqllachu kutimunqa, mana chayqa ñuqa munasqayta ruwanqa, imapaqchus ñuqa kacharqani chayta junt'anqa. Kaypi nisawanchis ñanninchismanta, chantapis Diospaj munaynin astawan patapi kasqanta, hanaq pacha may patapichus kasqan jallp'amanta jinamanta kawsan, astawan allin munayninchista ñanninchista kawsayninchista saqenanchista. Clase seminaristaspata chaypipis parlallaykutaq Dios gracianta qoyta munawanchis, chay graciaqa para maymantachus urmamun paran chayqa mana para chaypichu qhepakun, paraqa uraykun jallp'akama chayan, mayman chayan para mayman maypi qhepakun maypi t'aqakun uraman uraykun paraqa, chayrayku Dios bendicionta qonawanchispa ñuqanchista guiasawanchis. Chaypi yaku hina karqa, yakuqa astawan urakaqpi quedakun. Jinamanta Dios ñuqanchista guiaspa gracianta hap'inanchispaj. Satas ñuqanchis supaypis ñuqanchista apaykachawanchis, mayman apawanchis supay? Astawan patawan qhariwanchis. Supayqa Diospaj contranpi kaspa, pitaq menospreciasqa kayta munan urapi kaspa wawqi masis? Qankuna munankichischu kay lugarpi kaspa menospreciasqa? Mana sino munankichischu chaytaqa. Jinapis Dios chaypi qowanchis gracianta bendicionninta, chayrayku Dios guiaspa ñuqanchis gracianta hap'inanchispaj. Supaypis mana qanqa allin kanki, chantapis ñuqanchista pataman apawanchis. Patapi kasaspa paranqa chayqa paraqa mana qhipakunchu, kallpakuyta munan kanpis paraqa urmanpuni pampakaman. Pampaqa uraman chayan, chaypi Diospaj gracianta ñuqanchis tarinchis. Kunan ch'ispi wawqi masis ñuqanchis kaypi tarispa Dios tataman kutirinanchispaj iskaymanta parlasawanchis. Ñawpaqta munayniykichis qankunaman gustasunkichis ñanniykichis chaypis mana tariyatinkichishchu kutirinaykichis tiyan saqespa ñanniykichejta, chantapis t'ukuyniykichista saqespa. Chayqa jasa kaspa hinan kunan paqarinpis seminaristaswan parlaspa kay creencia kawsay chay kasan qhawariy pichus ñuqa kani chayta llulla runa hina kaspa ñuqamanta mana imapis allin lluqsinchu chayta qhawarispa jasa kan. Chanta Jesucristoman kutirispa ñuqanchis palabranta hap'ispa guianta hap'ispa chayqa jasa wawqi masis. Kunan qhawarillasuntaq Hebreos libruta. Hebreos libruta 11 chijllaninta qhawarisunchis. Hebreos chunka t'aqayninpi 37 chijllayninta qhawarisunchis. Diosmanta qhelqasqapi nin uj tumpitamantawan hamunqa hamunqaña manataq unayñachu kasan hamunanpaq. Salvación hap'itawan ñuqanchis imaynata entiendenchis? Biblia ukhupi qhelqasqa kasan kay tañawirispa Jesucristo imata ruwarqa ñuqanchispaq. Ujnejpi Jesucristo hamun huchasninchirayku pay wañun chantapis kawsarin hinamanta ñuqanchista chiqan runas ruwawanchis chay salvación hap'iytawan ñuqanchis entiendenchis chaymanta imaynata kawsananchis tiyan ñuqanchis. Jesucristo hamunqaña nin kay pachapi kawsaspa chay munayninman hina pay salvacionta quwanchis payqa ña kutirimunqaña hinamanta kay kawsaypi kawsaspa 18 ñawirispa chiqan runatajri creesqanrayku kawsanqa sichus qhipanman kutirikapun chayqa paywan mana kusisqachu kasaq nispa nin. Kaypi nuwanchis fayniqta kawsananchikta Jesucristo huchasninchikrayku wañun chantapis kay salvacionta quwanchis manchay hatuntapuni chantapis kawsaspa chayamun llakiykunas phutiykunas huchasninchista Jesucristo pichaña salvacionta quwanchisña chay phutiykunaspis chay phutiykunatapis Jesucristo alliyachinqa fayniqta ñuqanchis fayniqta kawsananchis tiyan 39 ñawirillasuntaq khuska ñawirisun 1 2 3 ñuqanchikqa mana chay chinkayman kutirikuqkunamanchu kanchik astawanqa creellanchikpuni salvasqa kananchikpaq ajinakachu. Amén. Salvación hap'itawan Dios munan ñuqanchis kawsananchista imaynamanta munan kawsananchikta imaynamanta Bibliapi qhelqasqa kasan Jesucristo wañun huchasninchikrayku ñuqanchis payrayku salvos kanchis chay hinamanta kay hatun salvacionta quwanchis chay salvación entiendeytawan kawsaspa llakiykunas phutiykunas hamun imaynata kawsasun pero Jesucristopi confiaspa imatachus huchaman urqhuwanchis kaytapis payqa allin yachanqa payqa sumaq yachanqa payqa hark'awanqa imamantapis chantapis apaykachawanqa phayniqta kawsananchis tiyan chayta munan Dios ñuqanchik kawsayninchikpi. Amén wawqimasis. Hayk'aq kay llakikunasta qhawarispa qhipakunchis chayqa imaynata kawsasun ima kawsayta apasun. Ha, chaypi chinkasqa kasun. Chay imasta qhawarispa chaypi chinkasun mana atinichu nispa matikunchu matinichu mapuni atikunchu chay iskay kawsay. Uj Señorpi confian chayqa pay salvacionta quwan nispa imantachu huchasniyta pampachan kikillantataq tukuy llakiyninchista Jesusman haywaspa Jesús alliyachinqa Jesús ruwanqa chay feywan kawsayta atisun chay uj kawsayta kasan Jesús matinchu ruwayta matikunchu matikunchu chanta kutirin qhipaman chay iskay kawsay kasan chay llakikunasta qhawarispa tukuy imata chinkachanqa chinkarichanqa. Levítico qhawarillasuntaq chaywan tukusunchik. Levítico 11 chillayninta qhawarisun. Levítico 11 t'aqayninpi qhawarisun 20 chillayninta. Pampapi purej lijrayuq tukuy laya purej khurustaq millaypaq qhawankichik. Kaypi animalesmanta palsawanchis llimphu kaqkunamanta y millaykunaqkumanta. Pampapi purej lijrayoj tukuy laya purej khurustawan. Tawa chakipi puriyojkuna mana chaytaqa mikhuyta atinkichikchu nitaq llankharitapis. 21yojpi chaywanpis mikhuyta atinkichej tawa chakisniyoj lijrasniyoj phinkikachajkunata. 22nipi khuska ñawirisunchej chaykunamantaqa mikhuyta atinkichej kaykunata tukuy laya langostata, siripitasta, intista ima. Kaypi chay khurusta chay imachus tawa tawa chakipi purinku chaykunata mana pay mana ñuqanchik chayta mikhuy atinchikchu. Pero chay insecto ukhupi uj chakiyuq chantapis phinkikachay atinku chaykunata mikhuy atinchik nin. 22 chikllayninpi nisawanchik no chaykunataqa mikhuyta atinkichik kaykunata tukuy laya langostasta, siripitasta, intista ima. Chay insectos mana mikhunapaq karqa pero chayqa chakisnin salta phinkikachanankupaq. Imaraykutaq Dios qurqa paykunaman phinkikachanankupaq chay chakista? Paykuna phinkikachanku alasniyuq kaspapis paykuna imaynata kawsanku purispa. Tawa chakiyuq kanku kanpis paykunata chakisninku phinkikachan paykuna Diospi confiaspa paykuna munanku phawayta chayrayku phinkikachanku. Manchachikuni kanpis fracasasaqchu kanpis pero Dios yanapawanqa chay Diospi confiaspa imata ruwanqa chay chakista apaykachanku phinkikachanankupaq chay phinkikachaspa paykuna patapi kasanku kawsarinankupaq imata ruwananku tiyan paykunaqa alasniyuq kanku paykuna chayta apaykachananku tiyan. Ñuqanchispis wawqi masi salvación hap'itawan Dios ñuqanchisman quwanchis chay kawsayta. Jesucristo mana salvacionllatachu quwanchis mana huchayuqñachu kanchis chiqan runas kanchis llimphus kanchis mana chayllatachu quwanchis. Jesucristopi confiaspa ñuqanchis ñawpaqman thaskirispa tukuy imapis allinyasqa kanqa. Ñawpaqta imaynatachus parlarqani gobierno imaynatachus waqyan convocatoria niqta soldadusta paykuna chayman yaykuspa entrenamientota hap'ispa pitaq tukuy necesidades ninkuta hunt'anqa gobierno tukuy chayta hunt'anqa. Kikillantata ñuqanchispis salvación hap'itawan Señorpaq kawsaspa kay evangeliopaq kawsaspa Señor tukuy kayta hunt'anqa tukuy necesidadesta. Pero supay ñuqanchista ch'awkiyawanchis situacionninchista qhawarichispa ñuqanchista qhipachiwanchis chay kawsaypi tukuy imata chinkachisun. Pero iglesia niqta Diospaq palabra niqta chayqa tanqawanchis kawsananchispaq imaynatachus kawsananchikpaq fe niqta kawsananchikpaq. Chay insecto alasniyuq kanpis purin chay llakiyninta qhawarispa tawa chakipi purin. Pero chay tawa chakiyuq kanpis chayqa phinkikachan imaynata phinkin imaynata phinkin manachu yachankichis wawqi masis imaynata phinkin? Mana kallpayuq kani kay llakiyni manchay hatun pero Dios tukuy chaymanta urqhuwan Jesucristo chay llakiytapis allinyachiyta atin. Hinata Jesucristopi confiaspa ñuqa phinkisaq Jesús yanapaway nispa phinkispa kunanpis yanapaway ñuqa phinkisaq nispa hap'iway nispa Jesús yanapariway nispa entonces phinkin. Chayta phinkispa imata ruwan Dios nin qan chiqan runa kanki chantapis llimphu kanki nispa allin ruwasanki nispa. Pero kay llakikunasta qhawarispa mana kallpayuq kani hinata k'umuykuspa purispa Dios ima ninqa chayta khuchi Millay nispa nenqa. Kunan ch'isi wawqe masis Biblia tukuynapi qhawarinchis mask'arinchis kanpis uyarinchej pero ñuqa qankunaman niyta munankichej Biblia ukhupi tiyan chaypi pakasqa kashan chay qoris chay tesoro nisqa Jesús kasan Jesusta tarispa Jesús imata ruwan ñuqapaj mana payqa juchayraykullachu wañun chantapis kawsayta qowanchis tukuy imataña payqa wakichin payqa ruwan ñuqanchejpaj Jesucristopi confiaspa ñuqanchisqa sapanchis avanzasunchis evangeliopaj kawsaspa chayta qhawarinqaymantachus Dios junt'an chayta wakichin tukuy imata pero ñak'ari kay phutiykunasta qhawarispa matikunchu nispa qhepakun chantapis qhepaman kutirin ima kawsayta apanqa tukuy imata chinkachinqa wawqe masis wawqe masis kunan ch'isi tukuy qankuna Jesucristopi Diospi confiaspa ñuqanchis phinkisun chayta parlasanchis imaynata phinkisun imaynata phinkinchis wawqe masis mana yachanchischu kanpis phinkisaj Jesuspi confiaspa Jesús yanapawasun hinata phinkisun mana yachanichu maymanchus phinkinaykichis llank'anaykichispichus negocioykichispichus tukuy nejpi kunan kuti seminaristas parlasayku paykunaman tareasta qoni ñuqa campamentoman Coreaman risani chayqa chaypi t'ukurispa paykunaman tareasta qoni seminaristasman qankuna yachankichischu ima tareastachus qosqayta wawqe masis nichu uyarinkichej seminarista nichu willasunkichej nichu iskay semana qhepataña paykunaman willani kunankama paykunaqa mana yachankuchu ah Dios Seminario Bíblico Hogarnejta Seminario Hogarnejta kasan imata kasan kay Hogarnejta seminaristas zonasninkuman guianpi subguianpi listas tiyan zonaypi mayk'a miembrochus tiyan kinsa chunka iskay chunka kinsa chunka pisqa chunka chay lista nejta mana wawasta qhawarispa uj edallamanta pimanchus evangeliota willariy munanku chayman kay palabrata compartinkuman chay miembros lluqsin chayqa kachun chunka chunka pisqayuq iskay chunka miembros paykuna ruwananku tiyan seminario bíblico hogar nejta chay iskay chunka miembros kanqa chayqa expositores kanqanku ima kanqanku paykuna expositores chayta uyarispa manchachikuni mana guiachu kani ma diaconochu kani mana yachanichu chayrayku paykuna estanku ah paykuna confiaspa palabrapis phinkinanku tiyan confiaspa Señorpi phinkinanku tiyan chay langosta phinkispa imata ruwan phawarispa uj ratolla phawarin urman chaymantapis yawar senqanmanta lluqsin chakinpis p'akikuspa chakinpis p'akikun pero Dios imananqataq ah k'achitu nispa llimphu cheqan runa payqa cheqan sumaqman ruwasan nispa qhawarinqa iskay chunka runas kanqa chayqa sawpi chaypi expositor kasaj ñuqapis Señorpi confiaspa Dios yanapawanqa imaynatachus juchasniymanta pichawan llimphuchawan nispa chaykunastapis Señor yanapawanqa chaypi confiaspa phinkisaj entiendekichis chayta allinta Señorpi confiaspa phinkisaj expositor kaspa invitaspa promocionta qospa chantapis predicaspa kay evangeliota cheqatapuni hinata Dios qhawarispa qankunata imananqataq imananqataq llimphus nisqachis cheqan k'achitus pero wakin wawqe mas imaynata ruwasaq ñuqa imana expositor kasaq mana ñuqa yachanichu manchachikuni guía qan expositor kay nispa seminarista qan expositor kay nispa chanta tanqanqanku paykuna expositores kanankupaq Dios imananqataq Imananqataq Dios? Dios phillarikunqa. Qankuna salvacionpi creespa huchasniykichis llimphuchasqa kasqanta imarayku qankuna ma creenkichu kaypi yanapasun yanapasunqachis qankuna entiendeyatinkichis wawqi masis? Qankuna creenkichischu chayta? Salvación qankuna hap'inkichischu? Qankuna chiqatapuni manañachu huchayuq kankichis? Niñachu huchayuq kankichis? Manachu imaykichispis kan? Kikillantataq kaypi creespa kay hatun salvacionpi expositor kanapaq evangeliota predicanapaq kawsayninchispi kawsayninchispipis chay chhika llakikuna chamun imaraykutaq qankuna ma creenkichis kay salvacionta quwan Dios kaypipis Dios yanapawanqa nispa qan chanta imata ruwankichis phinkinkichis phinkispa phinkirispa urmayta atiwaqchik perqaman chayaspapis umaykichispi punkiykunqa chanta waqankichis kanpis hinapis Dios yanapawanqa kunan kuti ñuqa phawarini phisqa chininista hinapis Dios yanapawanqa uktawan confiaspa phinkirispa uktawan qankuna niqta Dios llank'anqa chantapis askha runas salvacionta tarinqanku qankuna niqta kunan ch'isi kaykama qhawarisunchis.